Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku To Było Grane i dzisiaj wyjątkowo, chociaż zdarzy się jeszcze raz to w późniejszych odcinkach, nie będzie gry. Dzisiaj będzie encyklopedia. Jest to Star Wars Behind the Magic. Jedyna chyba encyklopedia z Gwiezdnych Wojen, właściwie to dwie wyszły encyklopedie, tylko druga encyklopedia jest głównie poświęcona tylko epizodowi pierwszemu, natomiast ta jest poświęcona klasycznej trylogii. Zdecydowałem się dlatego, że jest to ciekawy program, to po pierwsze, a po drugie bardzo chciałem Was wprowadzić w ten fascynujący świat encyklopedii, które w latach 90. myślę, że spokojnie można uznać, że były bardziej popularne, przynajmniej więcej ich wychodziło niż samych gier. Dlatego rozsiądźcie się wygodnie, ten odcinek będzie dłuższy i wprowadzę Was tutaj w arkana programów użytkowych, tudzież multimedialnych, jak się wtedy to mówiło. Gdy nadeszły czasy płyt CD, tak jak już mówiłem wielokrotnie, twórcy zachłyśnięci pojemnością zaczęli wyrzucać gry, które posiadały ogromną ilość filmów, nareszcie mogli sobie na to pozwolić. Ale była też druga część rynku, która przez długi czas również tkwiła w takim troszkę stagnacji i marazmie poprzez małą pojemność nośników, mianowicie wtedy dyskietki. I były to tak zwane programy użytkowe. Jednak programy użytkowe to jest bardzo szerokie pojęcie. Programy, o których Wam teraz za chwilę powiem, faktycznie podchodziło to pod użytki. Jednakże czy to były programy użytkowe? No nie do końca, przynajmniej nie wszystkie. I jeżeli ktoś myśli, że przed erą CD-ROMów nie wychodziły na przykład encyklopedie, to jest w błędzie. Wychodziły encyklopedie, sam miałem, pamiętam, bardzo fajną encyklopedię na 3 dyskietkach, encyklopedię dinozaurów, która zawierała zdjęcia i zawierała krótkie filmiki z jakichś tam takich parków dinozaurów, jak one się tam ruszały, nawet zawierała odgłosy, także wychodziły te encyklopedie, ale oczywiście poprzez to, że nośniki były nośniki były mocno ograniczone, no ilość tych, nazwijmy sobie to multimediów, no to w takiej encyklopedii była bardzo niewielka. Więc gdy nadeszła ta era płyt CD, mnóstwo producentów nagle okazało się, że możemy zrobić, słuchajcie, encyklopedię, wrzucić mega dużo zdjęć, obrazków, dźwięków, to wszystko zamknąć na jednej płycie i to będzie, i możemy to wypuścić jako użytek. I to były, słuchajcie, gdy w latach tak 93-94 rok, no to wtedy głównym takim powodem kupowania komputerów multimedialnych, nazwijmy to, było: mamo, ale ja ten komputer to do użytków, bo mi do szkoły potrzebny. To było normalne, słuchajcie. Bo wtedy naprawdę ilość tych programów użytkowych, czy też, no, nie wiem, czy encyklopedię można nazwać jako programy użytkowe. Po części tak, ja będę tutaj uogólniał użytki jako programy multimedialne. Ilość tych użytków była tak duża, że nawet w Polsce powstało specjalne czasopismo, które zajmowało się tylko i wyłącznie tego typu oprogramowaniem. Nazywało się to chyba, o ile dobrze się nie mylę, to się nazywało Multimedia CD i to był odłam czasopisma Gry komputerowe i oni tam się zajmowali tylko i wyłącznie materiałami właśnie takimi użytkowymi. No dobrze, no ale gdy powstały te płyty, co mogliśmy kupić ciekawego na tych płytach? Był taki moment, że mogłeś kupić absolutnie wszystko. Jakakolwiek dziedzina by Cię nie interesowała, znalazłeś odpowiednią encyklopedię czy odpowiedni użytek. Najprostsze i najbardziej takie prymitywne, można powiedzieć, użytki to były na przykład zestawy clipartów albo zdjęć. Polegało to na tym, że wrzucali 600 mega zdjęć na płytkę i to sprzedawali. Tak sprzedawali płyty nawet nie z pornografią, z erotyką. Pościągane zdjęcia gołych babek z BBS-ów wrzucone na płytkę 650 mega i jedziemy. Cliparty było oczywiście o tyle lepsze, że to były pliki na krzywych, więc tamtych clipartów naprawdę było spoko, ale były takie. Albo można było na przykład zdjęcia, po prostu zwykłe zdjęcia, tak? Dzisiaj mamy Shutterstocki, mamy różne tego typu portale, które się tym zajmują. Kiedyś się po prostu kupowało płytę, gdzie było tych zdjęć tam, nie wiem, parę tysięcy, bo one nie były jakoś mega, to nie były rozdzielczości Full HD. To wtedy jak już zdjęcie miało rozdzielczość 800 na 600 pikseli, to już był wypas. A 1024 na 768, panie, to już w ogóle, to już był high life. To tak jakbyś dzisiaj dostał
zdjęcie w 16K, także czytam film w 16K. No i słuchajcie, zaczęła się ta era tych programów użytkowych. Tak jak mówię, najprostsze były te zdjęcia, ale twórcy próbowali różnych innych podejść pod klienta, żeby tylko go zmusić do kupienia jakiegoś programu użytkowego. Więc na przykład pojawiały się zestawy filmów czy też kreskówek nagranych na płycie. Ciężko nazwać to użytkiem, ale pamiętajmy, że to były czasy, kiedy jeszcze nie było czegoś takiego jak format DivX, ale można było kupić na przykład płytę, na której było 5 odcinków z Królikiem Bugsem. Filmy były bardzo niskiej jakości, ponieważ tam była niska rozdzielczość, 320x240, jak mniemam. Dodatkowo działało to chyba w 15 klatkach. Przypominam, że nie było jeszcze wtedy kodeków DivX, więc kodowali to jakimś Intel Indeo albo innymi jakimiś wynalazkami, przez co plik pomimo tak marnej jakości i tak zajmował dużo. I tego typu rzeczy się pojawiało właśnie, że na przykład mogłeś sobie obejrzeć film. Jeden z pierwszych filmów takich na płycie CD, jakie pamiętam, o jakich przeczytałem, był chyba Godzilla kontra Mechagodzilla. I to było jeszcze zanim nadeszły czasy tak zwanych wideo CD. Wideo CD to była coś innego niż DivX. Polegało to na tym, że pliki były w formacie MPG i zazwyczaj film był na 2 płytach. Wideo CD, sam miałem kiedyś oryginalną Akirę, kupiłem sobie właśnie w takim formacie. Natomiast na przykład ten Godzilla, o którym wspomniałem, to ponownie tak jak Królik Bugs, był w niskiej rozdzielczości, z niewielką ilością klatek, bez napisów zazwyczaj, bo to jeszcze nie były czasy, kiedy wiedziano jak zrobić napisy, więc albo napisy były wtopione, albo było bez napisów i był po prostu amerykański jakiś tam lektor, czy był amerykański dubbing. Także tak to wyglądały te najbardziej prymitywne sposoby wyciągnięcia kasy od użytkowników. A pamiętajmy, że to były też czasy, musicie sobie uświadomić, że to były czasy, kiedy ta płyta CD była straszną nowością i ludzie łaknęli tego, żeby chwycić trochę tych nowości dla siebie i tego typu rzeczy się sprzedawały się, bo ludzie chcieli obejrzeć film na swoim monitorze, to było coś nowego. Osobnym działem były tak zwane encyklopedie. Encyklopedie były wszystkiego. Encyklopedię kosmosu, przyrody, zwierząt. Co chciałeś, czego nie chciałeś, to encyklopedię zawsze znalazłeś. Były na przykład encyklopedie, która się nazywała JFK Assassination i była to encyklopedia o zamachu na Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. I tam było tak, że mieliście ten filmik chyba Zaprudera i ten oficjalny, można było ten film oglądać, przybliżać. Wszystko można tam było robić. To był taki właśnie program użytkowy, że można było sobie samemu ten zamach jakby, no właściwie to samemu chyba sobie jakąś taką ideę do niego dopowiedzieć, czy to prawda, czy nieprawda, czy się zgadzacie z Oliwierem Stone'em, czy zgadzacie się z tą komisją. Także były tego typu programy. No i te encyklopedie takie typowe, tak jak powiedziałem, encyklopedia przyrody. Tutaj muszę przyznać się, że też były polskie encyklopedie. Robił je chyba, o ile dobrze pamiętam, Optimus. I Optimus robił bardzo fajne te encyklopedie. Na przykład miałem encyklopedię przyrody, czy tam encyklopedię zwierząt, no to tam wiecie, były zdjęcia zwierzaków, można było posłuchać, można było czasami obejrzeć jakiś film z jakiegoś zwierzaczka. Dla maluchów Optimus wypuścił też taką fajną encyklopedię, jak to działa. Miałem ją, ponieważ ona była dodawana do jakiegoś magazynu CD Action i tam było w takiej formie rysunkowej, taki mamut opowiadał, jak działają różne rzeczy. Tak? Znaczy, no to tego typu rzeczy właśnie były. No i ostatnią taką najbardziej poważną jakby były tak zwane encyklopedie takie popularno-naukowe, czyli zamknięcie typowej encyklopedii książkowej na płycie CD. Najbardziej popularną taką encyklopedią była wydawana i tworzona przez Microsoft encyklopedia, która się nazywa Encarta. Ona wychodziła, nie powiem do którego roku, natomiast zasłynęła Encarta w Polsce przynajmniej. Wersja chyba z 2003 roku. Niestety pomimo usilnych prób, bo chciałem Wam pokazać tą Encartę i powiem Wam szczerze, że łapałem się nie tylko legalnych dróg, żeby tą Encartę zdobyć, żeby Wam pokazać, co tam się działo, ale niestety się nie udało. Jedynym śladem po tej Encarcie jest całkiem fajny opis jednego z użytkowników, który no, nie przelewał w słowach i wylewał swoje żale na temat tej encyklopedii. A o co chodziło? Chodziło o ukazanie Polski
w encyklopedii popularno-naukowej. Polska była przedstawiona jako kraj bagnisty, gdzie mieszkają w ogóle jakieś wieśniaki, że zajmują się, i takie zdjęcia były, na przykład jakieś taka jakaś, nie wiem, zagroda, jakiś koń stoi, jakieś 3 baby, 1 dziad stoją i przebierają w ziemniakach, nie? To było zdjęcie, które miało pokazywać, jak się żyje w Polsce. Albo jakieś miasto było pokazane w zimę, żadnego samochodu i ludzie z wozami na koniach, nie? Jadą po prostu, nowoczesność, nie? Te zdjęcia tutaj co prawda widzicie, ale tak jak mówię, są one wzięte z Wikipedii, z tego artykułu, także tak to wyglądało. Bardzo było to krytykowane i Polska była przedstawiona jako faktycznie kraj, w którym tu białe niedźwiedzie biegają po ulicach, jest totalne zadupie, a ulubionym zajęciem polskich wieśniaków, bo Polska ogólnie składała się w większości z rolników, według opisu. Było oczywiście grzebanie w ziemniakach i wybieranie dobrych ziemniaków i odrzucanie zgniłych. No i oczywiście tam naszą ulubioną tam zabawą, no to były jakieś tam sianokosy czy coś takiego. No masakra. Pamiętam, że była straszna chryja z tego powodu i mnóstwo ludzi w tamtym czasie właśnie tą Encartę Microsoftową bojkotowało z tego powodu. Potem zostało to poprawione, ale niesmak jednak poważny pozostał. I te encyklopedie, słuchajcie, tak naprawdę one żyły dosyć długo. Dopiero upowszechnienie się internetu sprawiło, że wydawanie takich encyklopedii stało się całkowicie bez sensu, no bo w sumie po co i dla kogo. I dzisiaj już tego typu użytkach nie ma już czegoś takiego. Przynajmniej ja nie widziałem, żeby ktoś jeszcze gdzieś wydawał encyklopedię, nawet muzyki czy czegokolwiek. Nie, już czegoś takiego nie ma. A jeszcze nie wspomniałem, no były na przykład encyklopedie filmów. No dzisiaj mamy IMDb i Filmweb, także nie jest nam to potrzebne, ale kiedyś tego nie było, więc ludzie po prostu mieli na płycie to i jak chcieli sobie jakiś film obejrzeć, no to wchodzili na taką encyklopedię i szukali danego tytułu, tak? Także był taki moment boomu, ogromnego boomu na encyklopedię i to były takie czasy, muszę przyznać, dość ciekawe, bo te encyklopedie były, tak jak mówię, no tak popularne, że nawet sporo poświęcali miejsca w CD Action i w tym magazynie Multimedia CD. No tam można było znaleźć naprawdę czasami osobliwe rzeczy ludzie wydawali na płytach, żeby tylko wyciągnąć dolarki z klienta. Natomiast dzisiaj zajmiemy się Star Wars Behind the Magic. Jest to najlepsza, bo jedyna tak naprawdę encyklopedia która opowiada, czy też w której możemy poczytać o klasycznych Gwiezdnych Wojnach. Encyklopedia pojawiła się w 1998 roku i LucasArts doskonale wiedziało, co robi, ponieważ oprócz encyklopedii odnośnie klasycznej trylogii, epizodów 4, 5, 6, był tutaj spory materiał, tak zwany sneak peek na temat epizodu pierwszego i prawdopodobnie dzięki temu ta encyklopedia się sprzedawała dosyć dobrze, bo w tamtym czasie ludzie jeszcze nie wiedzieli, że epizod pierwszy to będzie Kiła. W tamtym czasie, kiedy przed premierą epizodu pierwszego, naprawdę to rozpalało wyobraźnię i wszyscy się jarali epizodem pierwszym i wszyscy srali po nogach, kiedy mogli jakieś informacje poczytać, bądź zobaczyć jakieś trailery, bądź materiały z produkcji. Ludzie się strasznie tym jarali. Oczywiście po premierze wiadomo jak było, ale przed premierą było straszne ciśnienie i straszny na to hype. Także Behind the Magic to jest taka encyklopedia, w której dowiemy się właściwie wszystkiego o każdej albo o znakomitej większości postaci występujących w klasycznych Gwiezdnych Wojnach. Pamiętajmy, że to jest jeszcze przed tym, jak Disney anulował cały Expanded Universe i tutaj możemy przeczytać, czy też dowiedzieć się mnóstwa fajnych informacji. I tak, na przykład mamy zakładkę Characters, która dzieli się na 3. Tutaj troszkę się będę posługiwał taką ściągą Characters, czyli mamy takie główne postacie, organizacje i obcych. No i weźmy na przykład te główne postacie. Mamy takiego Hana Solo. Możemy kliknąć sobie tego Hana Solo, poczytać kim on jest w takim skróconym spicie, przeczytać całe szpalty tekstu o historii Hana Solo, obejrzeć jego zdjęcia, obejrzeć taki schematyczny rysunek, który wyjaśnia poszczególne elementy ubioru i na przykład uzbrojenia.
Czasami mamy możliwość obejrzenia filmu, nie zawsze, ale czasami. Czasami mamy możliwość posłuchania jakiegoś dźwięku. No i chyba to, co jest najfajniejsze, to były tak zwane sceny z Behind the Magic, czyli sceny zza kulis, gdzie mogliśmy zobaczyć nie Hanna Solo, ale Harrisona Forda i poczytać i pooglądać właśnie takie zdjęcia zza kulis. I chyba główną siłą tego Behind the Magic było właśnie te zdjęcia i informacje, które były zakulisowe. Ale postacie to nie wszystko, bo tutaj muszę przyznać, że LucasArts mocno się przyłożył do produkcji tego, więc oprócz tych wszystkich charakterów mogliśmy zobaczyć na przykład miejsca, w których działy się Gwiezdne Wojny, ale też nie tylko w filmie, ale też na przykład w książkach i w komiksach. Mogliśmy zapoznać się z całą technologią Gwiezdnych Wojen. I tutaj dzieliło się na broń, taką osobistą, na przykład miecze świetlne, na te lasery, na statki. Statków to też tam było masa, mogliśmy zobaczyć, jak wygląda AT-AT, porównać wielkości, zobaczyć schemat, jak ten AT-AT wygląda w środku, posłuchać, jak strzela z turbolaserów. No naprawdę tutaj trzeba przyznać, że mnóstwo pracy poszło to, żeby zebrać to wszystko do kupy i to było naprawdę bardzo fajne i samo to czytanie i oglądanie tych wszystkich informacji, głównie tych właśnie Behind the Magic sprawiało masę radości. Niestety cała encyklopedia jest oczywiście w języku angielskim i została ona wydana na 2 płytach. Dlaczego na 2 płytach? Zaraz powiem. Także to wszystko, co powiedziałem, to było tak na pierwszej jakby płycie. Tam jeszcze oczywiście więcej jest tych materiałów. To sobie widzicie zresztą na filmach. Z ciekawostek było jeszcze to, że zamieścili na encyklopedii parę takich smaczków. Na przykład był wirtualny spacer po Sokole Millennium, który był zrealizowany w stylu gry Seventh Quest, czyli poruszaliśmy się po ustalonych ścieżkach i mogliśmy się obracać o określoną liczbę kątów i mogliśmy obejrzeć cały Sokoła Millennium w środku. Było coś takiego jak fashion show Lei Organy, gdzie Leia, to było dosyć tak marnie zrobione, bo ona była zrobiona w 3D i ona wychodziła niby na takim wybiegu dla modelek, ubrana w te wszystkie stroje, w których występowała w filmie. Ale na przykład było jeszcze coś śmiesznego, czyli na przykład test broni. I mieliśmy szturmowca Imperium, na którym mogliśmy przetestować różne bronie. Od kamienia, Ewoka, poprzez tam lasery, miecz świetlny, a na końcu mogliśmy spróbować spalić szturmowca Imperium laserem z Gwiazdy Śmierci. To były takie, powiedzmy, wesołe, jakieś tam takie śmieszne gagi, które LucasArts zamieścił. Na drugiej płycie było wcale nie gorsze druga płyta wcale nie była gorsza, ponieważ było coś takiego jak scene by scene, czyli cały scenariusz Gwiezdnych Wojen z komentarzem, niestety w formie tekstowej głównie, ale każdą scenę po scenie mogliśmy obejrzeć w formie takich zdjęć, ale też poczytać o każdej scenie. To trochę tak, jakbyście oglądali na przykład na DVD Gwiezdne Wojny i słuchali komentarzy. No to na tym właśnie to polegało. Było cały ogromny dział behind the scenes, który, właściwie nie behind the scenes, to się nazywało Expanded Universe, przepraszam, to się nazywa Expanded Universe, gdzie mogliśmy, słuchajcie, pooglądać wszystkie, no nie wszystkie, ale ogromną liczbę przeróżnych rzeczy, które zostały wydane ze znakiem Gwiezdnych Wojen. Od figurek, przez komiksy, gry, książki, mnóstwo informacji tam było zawartych w tej encyklopedii odnośnie takich Expanded Universe, gdzie można było poczytać, nawet wiecie, piernik w kształcie R2D2, którzy ludzie trzymają czasami ten piernik 30 lat jako kolekcjonerkę i to jest true, to jest prawdziwa historia. Kiedyś widziałem, że ktoś ten piernik sprzedawał na eBayu, także są tacy ludzie. Także fajna rzecz, fajnie można było poczytać, jak mocno rozrosło się to uniwersum, jak dużo różnych gadżetów było sprzedawanych z Gwiezdnymi Wojnami. Oczywiście w momencie, kiedy wyszła ta encyklopedia dla nas w 1998 roku, to było egzotyka, to nikt sobie na to nie mógł pozwolić, no bo jak w ogóle to skupić, albo gdzie, tak? Nie było chyba nawet wtedy jeszcze eBaya, więc nawet nie było jak sprowadzić sobie tych fantastycznych rzeczy, które było pokazywane w encyklopedii. Chociaż trzeba przyznać, że niektóre z tych rzeczy pojawiły się też w Polsce. Warto wspomnieć, że jest też tutaj polski akcent, ponieważ
znalazł się fantastyczny plakat, nie pamiętam kogo, ale plakat z powrotu Jedi z lat 80., gdzie autor zaprojektował taką eksplodującą głowę Vadera. Dzisiaj ten plakat w oryginale jest sporo warty. Kiedyś na giełdzie staroci spotkałem kolesia, który ten plakat miał do sprzedania, oryginalny, ale jak powiedział, ile za to chce, to powiedziałem, że już więcej tu nie wrócę. moja noga więcej tu nie postanie. Także tak to, słuchajcie, wyglądało. No i oczywiście jeszcze fajną rzeczą było to, że były wycięte sceny z Gwiezdnych Wojen i to były bardzo rzadko spotykane sceny. I one właściwie chyba tylko się pojawiły na tym Behind the Magic. To były sceny, które nie znalazły się w oficjalnej części, w oficjalnych filmach. Między innymi fantastyczna scena, gdzie była pierwsza wersja wizyty w kantynie na Mos Eisley. Nagrana tutaj co prawda w czerni i bieli, ale można było zobaczyć, jak różniła się ona względem tego, co zostało pokazane w filmie. Także to były takie naprawdę, można powiedzieć, skarby dla fanów Gwiezdnych Wojen. No i oczywiście ten dosyć spory ten sneak peek Star Wars Episode 1, który głównie zawierał gadające głowy albo w formie takich audiologów, różne etapy produkcji. Oczywiście były tam jakieś zdjęcia, można było zobaczyć, ale to też było tak, że w sumie nie zobaczyłeś więcej niż sobie zażyczyli twórcy, co było oczywiste. Także tak to, słuchajcie, wyglądało. Star Wars Behind the Magic. Zobaczmy, co jest w pudełku, bo jak widzicie, encyklopedia była wydawana oczywiście w Big Boxie. W środku raczej za dużo nie było. I tak naprawdę oprócz płytek, właśnie, zobaczcie, jak była wydana, bo to nawet nie było w pudełku, to było w takim kartoniku, jak widzicie, dwie płytki, tutaj jedna i druga. Nawet nie było to wydane w pudełku. No i była oczywiście encyklopedia, manual, taki w formie tym poziomem. LucasArts przyzwyczajał nas do właśnie wydawania tych manuali w tej formie właśnie takiej poziomej i to były właściwie omówione wszystkie zagadnienia, które znajdziemy w encyklopedii, czy też poszczególne elementy, które można klikać, bo tam jeszcze warto wspomnieć, że było coś takiego jak był glosariusz, czyli taki słowniczek i to było dosyć sprawnie zrobione, bo na przykład wyświetlając daną osobę Hanna Solo, od razu mieliśmy informację, z jakimi postaciami są jeszcze Han Solo się łączy, tak? Czyli mieliśmy Hanna Solo i on się łączył na przykład z Leją. I mogłeś od razu z Hanna Solo przejść sobie na Leję. Także to było mądrze bardzo pomyślane i ta encyklopedia była bardzo fajnie zrealizowana pod tym kątem. Nie zamulała podczas używania i w mojej opinii fajnie się sprawdzało. Okej. Nie mogę Wam powiedzieć, czy dzisiaj warto zagrać, ale czy warto dzisiaj mieć tą encyklopedię? W mojej opinii tak, bo jest to nadal ogromna skarbnica wiedzy dla osób, które chcą się dowiedzieć więcej o klasycznej trylogii, o powstawaniu, o technologii, jaka była użyta, bo jest też tutaj sporo poświęcone samej technologii, jaka była użyta w Gwiezdnych Wojnach. Kamery motion control, które chyba pierwszy raz były właśnie zastosowane przez Lucasa. Także mnóstwo fantastycznych informacji i przyznam szczerze, że tych informacji do czytania jest tak dużo, że wierzcie mi, że nie dacie rady tego wszystkiego przejrzeć w jakimś rozsądnym czasie, bo ta encyklopedia jest naprawdę ogromna. I nadal ją polecam, bo jest to jedyne wydanie z Gwiezdnych Wojen, które zawiera takie kompletne, no już dzisiaj niekompletne, ale do pewnego momentu kompletne kompendium na temat świata Gwiezdnych Wojen. Wspomnę jeszcze, że wyszła druga część encyklopedii, Insider Guide, odnośnie tylko i wyłącznie epizodu pierwszego. Kiedyś zrobię o tym materiał. Epizod pierwszy, jak wiecie jaki wyszedł. Nie wiem, czy chce mi się nawet w tę encyklopedię zaglądać, ale jest w planach, że coś takiego powstanie. Pamiętam, że później bardzo czekałem, aż wyjdzie coś takiego na DVD, że Lucas wyda jeszcze taką encyklopedię na DVD z większą ilością filmów. No już na Blu-ray już nie czekałem, bo wiedziałem, że już to się nigdy nie stanie. A szkoda, bo jest to nadal jest to pozycja, którą warto mieć, a szczególnie fani Gwiezdnych Wojen powinni, no każdy powinien mieć to pod podłóżką, czy tam pod łóżkiem i w wolnej chwili przeglądać, czytać i poszerzać wiedzę o tym wspaniałym uniwersum. No, to tyle jeżeli chodzi o Star Wars Behind the Magic. Wybaczcie, że tym razem nie była gra, ale mam nadzieję, że Wam cała historia o encyklopediach, jak i o oczywiście encyklopedii Gwiezdnych Wojen się spodobała.
Raczej nie będzie więcej użytków, jeszcze ewentualnie ten Insider Guide, a poza tym raczej użytków tego typu nie planuję w serii To było grane. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego, cześć.